Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Ni hao, wanakam. Apa kabar saudara-saudara sekalian? Mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan yang sehat walafiat. Seperti yang kita sedia maklum, selama 2 hari berturut-turut, unjuran awal yang suatu ketika dulu telah diberikan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia yang menyatakan bahawa kita akan mencapai angka 20,000 kes per hari dalam COVID-19, nampaknya sudah tercapai. Ya, jadi ini sangat mendukacitakan kerana kita tahu dengan angka yang sebegitu banyak sudah tentu akan banyak komplikasi lain yang akan berturutan. Okey, jadi dalam video kali ini saudara-saudara sekalian, saya akan mengupas atau membahas serba sedikit tentang beberapa hal yang saya anggap janggal, iaitu tentang peranan warga asing ataupun keterlibatan mereka dalam peningkatan kes COVID-19 di Malaysia dan apa sebenarnya yang terjadi kepada mereka dalam tempoh pandemik ini. Jadi video ini bukan hoax, saya tidak akan melemparkan tuduhan, malahan saya sekadar bertanya. Siapa tahu ada orang bijak pandai yang menonton video ini, boleh memberikan jawapan. Siapa tahu ada orang MKN, KKM, jadi bolehlah memberikan penerangan yang membolehkan kita faham. Ini sangat penting saudara-saudara, kerana ia membabitkan keselamatan negara. Jadi kepada kita rakyat Malaysia, penting untuk kita tahu, walaupun secara tidak mendalam, tapi paling tidak kita tahu pada dasarnya apa yang sebenarnya berlaku. Nah, jadi daripada 20,000 angka per hari, kita tidak diberitahu siapa, golongan mana. Yang paling banyak kita tahu adalah pecahan negeri saja. Kita nampak Selangor paling tinggi, Perlis paling rendah, itu saja. Dia tidak bagi tahu suku kaum mana yang kena ataupun golongan mana yang banyak terkena. Statistik itu ada tapi tidak dinyatakan kepada masyarakat umum. Jadi kita tertanya-tanya. Tetapi hal ini boleh kita selidiki sendiri. Jadi dalam video ini saya akan kupas secara tidak terlalu mendalam supaya saudara-saudara tidak gagal faham, tapi saya akan pastikan saya memberikan data-data dan bukti-bukti yang jelas dan kuat. Okey, terlebih dahulu untuk menggambarkan secara jelas, kita pecahkan negeri-negeri di Malaysia ini kepada 2 bahagian. Yang pertama, negeri industri. Yang kedua, negeri yang kurang mempunyai tapak-tapak industri. Industri ini perusahaan lah, kilang-kilang kah, kedai-kedai banyak kah. Okey, jadi kenapa saya pecahkan begitu tuan-tuan? Kerana apabila kita melihat pola COVID-19 yang ada di Malaysia, negeri-negeri industri kebanyakannya mempunyai kadar jangkitan yang tinggi. Kenapa begitu? Ianya dikaitkan dengan jumlah warga negara asing yang ramai per purata di negeri-negeri berkenaan. Saya mau jelaskan di sini, video ini tidak menyalahkan warga asing. Ini COVID, tidak ada siapa yang salah, namanya takdir kan? Okey. Jadi, kalau kita perhatikan, kita pecahkan Pulau Pinang, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor serta wilayah Persekutuan Kuala Lumpur adalah 6 negeri industri. Secara tidak langsung mempunyai jumlah pekerja asing yang ramai. Perak, Sabah dan Sarawak merupakan negeri-negeri yang 50-50. Yang tidak semestinya merupakan negeri industri, tapi mereka mempunyai jumlah warga asing yang tidak terlalu ramai tapi boleh tahan. Kemudian negeri-negeri seperti Perlis, Kelantan, Terengganu dan Pahang yang merupakan negeri-negeri yang kurang mempunyai tapak perindustrian. Kalau kita lihat Kedah, walaupun jumlah warga asing di negeri tersebut tidak ramai, tapi tapak industrinya ramai. Jadi kita masukkan Kedah dalam negeri industri. Sebab itu kebelakangan ini jumlah jangkitan di Kedah pun sudah 4 angka. Okey. Jadi untuk memudahkan lagi kefahaman kita, kita ambil negeri industri yang terbesar, yaitu Selangor. Jadi di sinilah tanda soal yang paling besar sekali akan saya tanyakan. Di Selangor, purata kes per hari sekarang adalah 8,000. Sekali lagi saya nyatakan, pihak KKM atau Kerajaan Negeri Selangor tidak menyatakan golongan mana yang kena. Tetapi kita boleh teka atau kita boleh membuat, tidak bukan andaian, tapi membuat analisis sendiri. Pertama, jika kita ke CSC di Shah Alam, ya, CSC di Shah Alam, data ini tidak 100% kuat kerana selain CSC ada juga yang namanya kuarantin di rumah kan, tapi saya akan jelaskan. Kalau kita pergi CSC Shah Alam, kita akan nampak 60-40 rasionya, kadarnya, nisbahnya. 60 warga asing, 40 warga tempatan yang datang ke CSC Shah Alam per hari.
Kita andaikan yang datang bukanlah 8.000 orang, kerana negeri Selangor bukan tertumpu di daerah Petaling saja. Daerah Gombak mungkin tidak datang, daerah Kelang yang di Banting ataupun di Sepang mungkin tidak datang. Jadi kita andaikan yang datang ke CSC adalah 50% daripada jumlah jangkitan per hari di negeri Selangor. Kita andaikan yang lain kena kuarantin di rumah. Jadi 50%, 50% sampai di CSC Shah Alam. Satu hal yang kita kena tahu, warga asing tidak mungkin dikuarantin di rumah. Kenapa? Karena jumlah mereka kebanyakannya tinggal di hostel-hostel atau asrama-asrama pekerja. Jadi sangat tidak memungkinkan untuk mereka kuarantin di rumah. Karena dalam aplikasi MySejahtera ada ditanyakan tentang kesesuaian kuarantin di rumah. Begitu juga dengan aplikasi Selangkah yang digunakan dari negeri Selangor. Jadi apabila mereka positif, otomatis mereka akan datang ke CSC untuk ditempatkan di Serdang. Di Serdang, di MAEPS. Mereka tidak mungkin akan terus pergi hospital. Kecuali kalau mereka tinggal di daerah Kelang, mereka mungkin langsung ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah. Jadi yang peliknya, angka 8.000. Kita andaikan warga tempatan 50%, kemudian semuanya kuarantin di rumah, warga asing pergi mana? Warga asing pergi mana? Okey, itu andaian pertama. Yang kedua, kita boleh lihat dari daerah-daerah yang kebanyakannya di PKPD. Kalau dulu di Kuala Lumpur, PKPD yang pertama, mereka laksanakan di Selangor Mansion dan Malayan Mansion di Kuala Lumpur. Kemudian di Selayang. Kemudian baru-baru ini di Mentari Court. Kemudian di Bukit Tinggi. Jadi ini adalah contoh menunjukkan kebanyakan daerah-daerah yang di PKPD adalah daerah-daerah yang majoriti diduduki oleh warga asing. Jadi kita boleh buat andaian. Kes di Selangor sebenarnya 8.000 ini lebih banyak warga asing. Kemudian apabila kita ke pusat-pusat vaksin, begitu juga. Kemarin baru saja kecoh, pusat PVV, ya, pusat walk-in vaksin di Seksyen 7 Shah Alam di Midland ditutup. Karena apa? Karena terjadi pelanggaran SOP yang sangat ketara oleh warga asing. Jadi nampak tuan-tuan, mereka merupakan punca lonjakan kepada unjuran angka yang berlaku di Selangor khasnya dan di Malaysia keseluruhannya. Saya tidak menuduh mereka pembawa penyakit, tapi mereka merupakan sebahagian daripada penyumbang angka kepada pandemik ini. Sudahlah, vaksin pun kerajaan kita sediakan. Kita jangan berkira soal itu kerana mereka pun membantu pembangunan negara. Tetapi hal yang lebih pelik adalah yang berikutnya. Dengan angka mereka yang begitu banyak, kenapa tidak ada yang masuk stage 2, stage 3, stage 4 atau stage 5? Kebanyakannya masuk stage 1. Walaupun tidak dikuarantin di rumah, dikuarantin di Serdang saja, tetapi pelik. Apabila kita naik bas daripada CSC Shah Alam ke Serdang, hampir 70% yang duduk dalam bas adalah warga asing. Tapi pelik. Kenapa tidak ada yang masuk stage 4, stage 5 ataupun stage yang berikutnya? Kita bukan doakan mereka masuk sana, nanti tambah kecoh. Tapi yang peliknya, kenapa cuma stage 1? Mau cakap mereka kebal? Tidak juga. Mau cakap mereka sudah kena vaksin siang-siang? Tidak juga. Jadi apa sebenarnya yang terjadi? Itulah persoalan yang mau saya tanya di video ini. Kepada bijak pandai yang ada di luar sana, tolonglah bagi saya dan penduduk Malaysia lainnya jawapan. Karena sekarang persepsi orang banyak yang mengatakan ini permainan angka. Tapi saya sendiri pun kurang setuju. Sebab saya pernah kena COVID stage 4. Jadi apabila saya perhatikan, di kalangan rakan-rakan saya dalam ward, kurang sekali orang-orang Bangladesh, Nepal, Myanmar, Indonesia yang ada. Nah, itu satu. Itu kedua. Yang ketiga, kalau kita ambil fakta kependudukan warga asing di Selangor, Bangladesh sebenarnya nombor 2. Kebanyakan yang memenuhkan CSC ini orang Bangladesh. Yang nombor 1 paling ramai adalah warga negara Indonesia. Dianggarkan yang kosong dengan yang tak kosong kalau dicampur di Selangor, warga Indonesia mencecah 2 juta orang. Tetapi kenapa tidak ada yang datang ke CSC? Jadi nampak terjadi kejanggalan, tuan-tuan. Warga Bangladesh begitu ramai yang dikatakan kena COVID daripada kilang-kilang mereka, tidak dianggap kluster 1. Kedua, mereka cuma masuk stage 1 saja. Tidak ada pun yang masuk stage 4, stage 5. Dan alhamdulillah tidak ramai yang jadi mangsa, menjadi korban mati akibat COVID-19. Tapi walaupun demikian, ianya menjadi satu persoalan. Kenapa mereka cuma berada di level stage 1? Apa misteri ini, saudara-saudara sekalian? Sama-sama kita ungkaikan, beri pendapat, berikan pendapat saudara-saudara di ruangan komen nanti selepas menonton video ini. Itu saja. Saya sudah bagi bukti, saya sudah bagi gambaran, saya sudah bagi
pengukuhan menunjukkan hal ini benar-benar berlaku, tapi persoalannya kemana mereka dan kenapa cuma kena stage 1, tidak kena stage-stage lainnya. Kenapa cuma warga tempatan yang kena kuarantin rumah pun alih-alih buka oksigen. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamatlah negara kita. Wallahu a'lam bishawab.